Gadewch ni weddio. Diolch yn y Diodd am gyfle arall i ddod y gerdyfron i ni'n cyflwyno'n hamser i ti gofyn i ti drigarhau wrthym i dywallt ysbryd arnom. Tyr dim plith i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i ddechrau'n gwasanaeth, gen i ganu o'r llyfr Carolau, Carol rhif 32, Wele cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfaroca erioed, dar fi Moses a'r proffwydi ddweud amdano cyn ei ddod. Iesu yw gwir fab Diw, ffrind a ffrynwr dynol rhyw. Rhif 32, gen i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd naliniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd. Bydd yn cwrt gweddi misol cael ei gynnal ar y drydedd nos Iau o'r mis, sef Rhagfyr yr 20. Ond cyn hynny, os diw o'i mynd, fe fydd yna noson o garolau yma yn y capel nos Iau yma sy'n dod, sef Rhagfyr y 6. Mae rhai cerdyn y blaen, felly croeso chi fynd ar hyn. Ac mae'r wybodaeth ar y cerdyn. Hefyd, ar y cerdyn, mae'n sôn am ein hoedfa nadolig, croesawyr nadolig. Fydd yn cael ei gynnal yn hwyr yn nos, chwarter wedi 11, Rhagfyr 24. Ac yn bwriadu gorffen yr oedfa o gwmpas hanner nos. Fydd yn hoedfa nesaf Pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 116, 116.
Byddai'n darlleniad o'r Hen Testament, llyfr y Diarhebion, syth ar ôl llyfr y Salmau. Diarhebion, yr ail benod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Fy mab, os derbynnu di fy ngeiriau ac os cuddi fy ngorchmynion gyda thi, fel y parech i'th glist wrando ar ddoethineb ac y gogwyddech dy galon at ddeall, ie, os gweiddi ar ôl gwybodaeth, os cyfodi dy lef am ddeall, os ceisi hi fel arian, os chwili amdani fel am drysorau cuddiedig, yna y cei ddeall ofn yr arglwydd ac y cei wybodaeth o ddiw. Canis yr arglwydd sydd yn rhoi doethineb allan o'i enau ef y mae gwybodaeth a deall yn dyfod. Y mae ganddo ynghadw i'r rhai uniawn wir doethineb, tarian yw efe i'r sawl arodiant yn uniawn. Y mae efe yn cadw llwybrau barn ac yn cadw ffordd ei saint. Yna y cei di ddeall cyfiawnder a barn ac uniondeb a phob llwybr dionis. Pan ddelo doethineb i mewn i'th galon a phan fyddo hyfryd gan dy enaid wybodaeth, yna cyngor ath gynnal a synwyr ath geidw. I'th achub oddi wrth y ffordd ddrwg ac oddi wrth y dyn a lefara drawsedd. Y rhai am y dawant a llwybrau uniondeb i rodio mewn ffyrdd tywyllwch. Y rhai am lawynychant i neithi'r drwg ac am ddigrifant yn anwiredd y drigionis. Y rhai sydd â'i ffyrdd yn geimion ac yn gildyn yn ei llwybrau. I'th wared oddi wrth y fenyw estronaidd, oddi wrth y ddiethyr wenieithus ei geiriau. Yr hon a medi a llywodraethwr ei hientyd ac ollwng dros gof gyfamod ei diw. Canis y mae thi yn gwyro at angau a'i llwybrau at y meirw. Pwy bynnag elo i mewn at ei hun i ddychwelant ac nid yma feilant yn llwybrau y bywyd. Fel yr hodych di ar hyd ffordd gwir da a chadw llwybrau y cyfiawn. Canis y gwir cyfiawn a breswyliant y ddear a'r rhai perffaith a gant aros ynddi. Ond yr aniwiolion a dorir oddi ar y ddear a'r troseddwyr a ddiwreiddir allan ohoni. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. A diolch i ni ti o Dduw unwaith eto am gyfle arall i ddod ger dy fron ac i alw ar dy enw ac i alw arna ti i drigarhau wrthym unwaith eto i ddod lawr i'n plith i ni yn gofyn i ti o Dduw i beri fydd pob un ohono ni yn ymwybodol o'th bresenoldeb a thagosatrwydd atom ni o Dduw i ni yn gofyn hyd yn oed os oes yna rhai yma nad sydd yn awyddus i geisio dy wyneb. Hyd yn oed os yw dy blant hyd yn oed wedi crwydro ac wedi oeri. O Dduw, beth bynnag ein cyflwr i ni yn gofyn i ti agosau ato, y bydd y ras yn anorchfygol ac yn peri y byddwn ni yn ymateb i ddair di ac yn ymuno yn y canu, yn y cor sydd yn canu dy glodydd di. I ni yn gofyn o Dduw mai dyma fydd ein dymuniad yn ystod yr oedfa ac wrth i ni orffen ac yna cychwyn oedfa arall yn hwyrach o Dduw y bydd ein hyneidiau yn dyheu i gael dyfoliannu di, i gael dyrchafu dy enw di gorywch pob enw arall. Ni yn gofyn i ti gadw bob un rhwystyr i ffwrdd. I ni'n gofyn o Dduw i ti beri na fydd dim yn dod i amharu ar yr hyn. I ni'n ymdrechu ei wneud hyd yn oed yn ein gwendid o Dduw. I ni'n ymwybodol o methiannau, o pa mor hawdd a chyflym y mae ein meddyliau yn crwydro a blinder corfforol yn dod ac yna o Dduw yr un drwg yn dod ac yn sibrwd ac yn peri bod ein meddyliau yn crwydro. O Dduw i ni yn gofyn am nerth i geisio dy wyneb i dyfoliannu di, i ddyrchafu dy enw di gorywch pob enw arall. Tyrd un plith nertha ni yn hyn o beth o Dduw. I ni yn gofyn am help, i ni yn gofyn am nerth, i ni'n gwybod pa mor hawdd yw i ni droi o'r naill ochr i'r llall ac i ni felly yn gofyn i faddau ni am hyn ac i'n helpu ni i fod yr hyn dylsem ni fod, i dreulio diwrnod yma mewn ffordd sydd yn gywir ac yn iawn o Dduw. Helpa ni i fod yn rhai sydd yn dy osod i yn gyntaf. I ni'n cyflwyno yr wythnos sydd o'n blaenau ni ac i ni'n gofyn ti nerthu ni i fod beth ddylsen ni fod yn y byd yma sydd yn llawn difaterwch am dy bethau di. I ni yn gofyn na fydd y difaterwch yma yn effeithio ar ein tystiolaeth ni o Dduw, ar ein goleuni ni sydd yn dod ohono ti. I ni gweddio Dduw na fydd pethau'r byd yn peri bod ein hawydd am dy wasanaethu di yn lleihau. I ni'n gofyn am nerth
i fod yn rhai sydd yn dy ogoneddu di. I ni'n cyflwyno bob oedfa, bob cyfle, ni'n meddwl am arbennig am ein noson o garolau ac ni'n gofyn y byddi di yma. Yn barod o Dduw y byddi di wedi fod yn paratoi. Ni'n gwybod hyn yn ôl dy air di, a maddau ni'n anghofio hyn, dy fod ti wedi trefnu yr holl bethau hyn cyn llunio'r byd. Ac felly o Dduw, ni'n edrych at yr oedfa honno nos Iau ac yn gwybod dy fod ti yn Dduw sydd yn sofran, dy fod ti yn rheoli pob dim. Ac eto Dduw, mae yna gyfrifoldeb arno ni i geisio dy wyneb, i alw arna ti ddod i'n plith, i bledio a thi i drigarhau wrthym, i wahodd bobl, i weddio fydd na'r rhai yn ffeindio ei ffyrdd yma, rhywsut na fydda nhw'n gallu esbonio, ond i ni'n gwybod mae dy ras di a ysbryd di sydd yn eu tywys nhw yma. I ni yn gofyn felly am yr oedfa nos Iau, y byddi di yn bresennol ac yn diogelu'r oedfa honno, cadw'r un drwg i ffwrdd, cadw bob un rhwystyr i ffwrdd o Dduw, cymaint dros y blynyddoedd sydd wedi addo dod, ac yna rhywbeth yn digwydd sydd yn peri nad ydynt yn gallu dod. O Dduw, i ni'n gofyn i ti i rwystro yr un drwg rhag peri fod dim byd yn amharu ar yr oedfa honno. Felly o Dduw, bendithio ni nawr o ffydd i ni ddisgwyl pethau mawr ohono ti. Tyr di'n plith yma heddi, i ni yn gofyn i ti bendithio bob un rhan o'r oedfa hon, a gad i ni wneud y cyfan mawl a clod i ddenw di. Tyr tywallt ysbryd arno, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ganu carol arall, rhif 30, wele fi yn dyfod llefau'r meichiau gwyw, at sain creigiau Salem, dyfod y mae Diw. Rhif 30 yn ei sefyll i'w chanu.
Testyn o lyfr y Diarhebion, yr ail benod ar 10fed adnod, Diarhebion penod 2, adnod 10. Pan ddelod oedd hineb I mewn i'th galon, a phan fyddo hyfryd gan dy enaid wybodaeth. Nawr, pan chi'n darllen yr ysgrythyr, I ni'n gweld fod cydbwysedd wastad yn gywir ac yn beth da. Mae'n angenrheidiol cael cydbwysedd yn iawn yn ysbrydol, ac mae'n mor hawdd gorbwysleisio, sef pwyso gormod ar un ochr neu'r llall. Neu falle fod yn eog o fethu pwysleisio un agwedd yn ddigonol. Gellir esgeluso cyfeirio at un agwedd neu'r llall hefyd. Ni'n gallu gorbwysleisio ambell I agwedd, ac yna efallai esgeluso rhyw agweddau arall. Hynny yw falle nid yn gwadu disgeidiaeth, ond peidio cyfeirio ato fel ag y dylsyn ni. A dyma beth sydd drwy gydol hanes yr eglwys, hanes y byd, sydd wedi bod yn broblem enfawr yn yr eglwys. Chi'n gweld rhai sy'n cychwyn yn iawn, ac yna yn ffeindio bod nhw'n pwysleisio un agwedd yn ormodol ac yn anwybyddu rhyw agwedd arall. Ac yna, yn ychwanegol at ein methiant ni ar tuedd I bwyso at agweddau sydd yn ein plesio ni mwy nac agweddau eraill. Ac wedyn ni gallwch chi ychwanegu ar ben hyn I gyd, dyfeisiadau yr un drwg. Satan ei hun yn dod ar ben y cyfan. Ar wahân i'n tueddiadau personol, falle bod ni ddim yn licio pwysleisio gormod ar un agwedd neu llall, ond yna mae'r un drwg yn dod. Hyn yw bwriad yr un drwg yw I dawelu neges yr Efengyl yn llwyr. Ni'n gwybod hynny, dyna sydd wedi bod ar ei agenda ef erioed. Mae'r un drwg wastad wedi o'r cychwyn eisiau tawelu neges yr Efengyl a hynny yn gyfan gwbl. Ond os na all dawelu yr Efengyl, yna mae'n ceisio temtio gweinidogion, pregethwyr neu Cristnogion yn gyffredinol I orbwysleisio neu esgeluso. Ac ni'n gwybod fod hwn yn y pen draw yn newid y neges yn llwyr. Os oes na dros gyfnod, os oes na gorbwyslais, yna mae'r Efengyl yn newid. Ni'n gwybod hynny, mae'n amlwg I ni wedi gweld mae Cymru o bob gwlad yn y byd I gyd yn dist I hyn. Lle mae'r eglwys wedi gorbwysleisio, wedi peidio pwysleisio, wedi esgeluso, wedi penderfynu dilyn I thrywydd ei hun o fewn yr eglwys, ac yr hyn sydd wedi digwydd dros gyfnod amser yw fod yr Efengyl ei hun wedi newid. Felly dyma yw ein gweddi wrth I ni gyflwyno'r Efengyl o sil I sil, yw y cawni'r cydbwysedd yn iawn. Ac falle dyna eich cyfrifoldeb chi, yw I weddio y bydd yr rhai sydd yn cyhoeddi'r Efengyl yn cadw'r cydbwysedd. Nid fel falle I chi'n dymuno, ond fel y mae'r arglwydd yn ei ddymuno. Peidiwch chi a chwilio am bethau byddech chi'n hoffi, byddai pregethwr yn pregethu amdano ac yn pwysleisio. Achos efallai bod chi wedi cael ildio i'r temtasiwn I orbwysleisio neu esgeluso. Ond yr hyn dylse fod ein gweddi yw y bydd y cyfan, pob un ohono ni, yn cael y cydbwysedd yma'n iawn. Ac ni'n gweld fan hyn. Beth yw'r broblem? Pwysleisio mai gwaith Duw yw y cyfan. Mae fe sydd wrth wraidd iachawdwriaeth. Ond hefyd bod gan ddyn cyfrifoldeb hefyd. Nawr dyna I chi benbleth. A dyna I chi anodd o'r pwlpid I gadw'r cydbwysedd. I bwysleisio mai Duw sydd wrth wraidd y cyfan, fe sydd tu ôl y cyfan, fe sydd yn gwneud y cyfan. Ac eto, mae yn dweud wrthyn ni bod na gyfrifoldeb arnoch chi I wrando, a bod na gyfrifoldeb arnoch chi I gredu. Ac felly, mae cael y cydbwysedd y gallir dweud yn amhosibl yn ddynol, ond I ni'n gweddio trwy ras Duw, rhyfedd wirthiau yn digwydd, bod yr dirgelwch yma yn digwydd pan yn ceisio pregethu'r Efengyl, fod y cydbwysedd hynny'n iawn, yn athrawieithol ond hefyd yn ymarferol wrth gyhoeddi. Ond I ni'n ei weld fan hyn yn y benod. Ni'n gweld tipyn bach o bopeth yn y benod yma.
A'r gweddi felly yw bod ni'n cadw at yr ysgrythyr ac yn cadw'r cydbwysedd yma yn iawn. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y cyngor sydd yn angenrheidiol, yn ail, cadwedigaeth yr enaid ac yna mae yna gasgliad o ffrwyth. Felly, cyngor angenrheidiol, cadwedigaeth yr enaid a casgliad o ffrwyth. Wel, yn gyntaf, yr cyngor yma sydd mor aml yn dod yn llyfr y Dierhebion, ond mae'n atgoffa fi'n syth o'r adnod yn 2 Timotheus 3 adnod 15. Gwrandewch ar y geiriau yma. Dyma beth dath i'n feddwl i wrth edrych ar y benod yma. Ac i ti yn fachgen wybod yr ysgrythyr lan, yr hon sydd abl i wneithio'r di yn ddoeth i achawdwriaeth trwy'r ffydd sydd yng Nghrist Iesu. Fel mae'r adnod yn dweud i'n gweddi y prynhawn mae yw y bydd rhywun efallai sydd yn ceisio yn gwrando, bod awydd yn nghalon un o leiaf am iachawdwriaeth, am sicrwydd cadwedigaeth, bod na rhywun sydd yma neu rhywun sydd yn gwrando, sydd yn ceisio, mai pryn yw'r achosion hynny heddi, mae yna rhai dal yn bodoli ac mae'r arglwydd dal i weithio yn ein gwlad ni, mor dywyll yw pethau, ond os na rhywun yn gwrando, mae Paul yn dweud o'r Timotheus, pwysigrwydd gair Duw sydd yn gwneud yr enaid yn ddoeth i achawdwriaeth. Gwrandwch ar air Duw. Dyma beth dwedodd Solomon. Mae'n dweud yr un peth, fy mab yn yr adnod gyntaf. Fy mab, os derbynnu di fy ngeiriau, ac os cuddi fy ngorchmynion gyda thi. Mae Paul yn dweud o Timotheus, yn fachgen, i ti di clywed yr ysgrythyr, i ti di clywed am ffordd i achawdwriaeth. Mae Solomon yn dweud, fy mab, os derbynnu di fy ngeiriau, ac os cuddi di fy ngorchmynion gyda thi. Wel, dyna i chi gyngor. Y byddwch chi'n gwrando. A mae'n dor calon diweu llawer ohono ni bod na rhai o'n plith sydd ddim yn gwrando nac yn clywed mwyach. Dyn nhw ddim wedi ymateb i cyngor, i rhieni, i cyngor Solomon, i gyngor Timotheus, ddim wedi ymateb. Ond ein gweddi yw bod yr ysbryd dal yn gallu gweithio lle bynnag maen nhw heddi. Ond mae yna rai dal yma ac efalle rhai yn gwrando ar y we rhywsut. Trwy ras yw bod yna rai yn gwrando, felly y cyngor i chi yw y byddwch chi yn gwrando. Dymuniad pob riant, dymuniad pob un o ni tuag at bawb. Ond yn sicr, wrth i ni fagu ein plant, y bydd ein plant yn tyfu i fod yn ifydd, yn gwrando ar gyfarwyddiadau, yn gwrando ar cyngor ar sut i ymddwyn o flaen ymwelwyr sydd yn dod i'r tŷ. Efallai'n dweud oedd ein plant wrth iddyn nhw fynd allan i fannau cyhoeddus i fod yn gwrtais ac yn ystyrlon o eraill. Ond chi'n gwybod beth, os fi oedd na gyngor erioed, mae'r cyngor fan hyn ar lefel uwch o lawer. Y dymuniad pwysicaf a fydd yn effeithio pob agwedd o fywyd, hyd at dragwyddoldeb, yw byddwch chi'n ymateb i'r cyngor fan hyn. O na fyddwch chi mewn safle i glywed gair Duw yr Efengyl. Nag yw yn drist, i ni fel petai ni ambell waith, mae'r fel rhywbeth o cloc sydd yn cyfri lawr. Chi wedi gweld yr cystadlaethau ar y teledu a rhyw gwiz neu rhywbeth, a mae yna gloc yn tician. Tic-toc, a mae'n mynd lawr, a dyma yna buzzer yn canu. Mae'n teimlo fel ambell waith o'r pwlpid. I chi'n gwybod bod yna'r rhai, i chi'n gweld y cloc yn dod, a chi'n gwybod bod y dyddiau yn agoshau pan na fyddan nhw yn y cwrdd dim mwy. A mae wedi digwydd dros blynyddoedd. O'r cychwyn mae wedi digwydd, i ni wedi weld lle bynnag ni wedi bod dros y blynyddoedd, pa bynnag oedfa, cwrdd ysgol Sul, cwrdd pobl ifanc, ni wedi weld tro o tro, gwersylltoedd, ni wedi gweld oedfa yn pregethu ar y Sul, ni wedi weld tro o tro, i ni wedi gweld, mae fel y cloc yn clicio lawr, a ni'n gweld, mae nhw'n cyfri'r eiliadau nes bod nhw allan o gliw yr Efengyl. Ac efallai bod yna rai dal fan hyn nawr hyd yn oed, sydd fel petai, un fach arall, ar fi'n dewis fynd i'r byd, ar fi'n wrthod y cyngor. Dwi ddim eisiau gwrando, dwi ddim eisiau mateb, ac felly mae'r cloc yn tician, ac yna mae'n agosau 5 eiliad ar ôl, ac yna mae'n dod, mae'r buzzer yn canu, diolch, byth, dim rai fi fynd to. Ond dyna, mae'n wir, dyna fel mae e.
A mae'n drienus o fan hyn. Mae'n ddigon gwael pan ych chi'n eistedd fyna'n gwybod y beth. Ond yn pregethu, ych chi'n gweld rhai sydd fel betai nhw. Maen nhw'n dyheu am y byd, a dyn nhw ddim eisiau. Mae Solomon yn dweud, fy mab, os derbynnu di fy ngeiriau, ac os cuddi fy ngorchmynion gyda thi. Derbyniau nhw, gwrando arnyn nhw. Dyma'r beth gorau, hyd iachawdwriaeth tragwyddol. Mae hwn mor bwysig dy fod i'n gwrando. Y baich yma, na fyddech chi mewn safle i glywed gair Duw, i glywed yr Efengyl, tra yn y cwrdd y byddwch chi'n ymdrechu i wrando, yn trio rhoi rhagfarn o'r neilltu. Sawl un sydd wedi bod yn yr oedfa yma sydd wedi dweud, sa'n gwrando ar hwnna. Cyn i wybod, sa eisiau gwybod i'r gwir, dwi'n nes i feddwl yma beth, ond fi'n siŵr fydd ar llawer yn golledigaeth tragwyddol dweud, gwrthodes i wrando ar hwnna, achos oedd ddim yn licio fe. Beth am i chi roi rhagfarn o'r neilltu? Ac i weddio, Dduw bydd raslo'n bydd drigarog i mi, gad i mi wrando, gad i mi glywed beth sydd yn angenreidiol i mi, tra bod cyfle gen i. I sicrhau nad oes dim byd yn eich rhwystro, eich presenoldeb yn yr oedfa. Cymerwch eich dysgu, cymerwch gyngor. Gwnewch bob peth gallwch chi. Dyna beth mae Solomon yn dweud. Dyna beth oedd Paul yn dweud Timotheus, bod wedi cael ei fagu ar eilwyd Gristnogol. Mae wedi clywed yr Efengyl sydd yn llesol iachawdwriaeth. A dyna beth mae Solomon yn dweud. Dyna beth sy'n dda. Chi wedi cael eich dysgu. Dwi wedi clywed rhai yn dweud hyn, a mae hwn yn dychryn fi tipyn bach. Maen nhw'n dweud, maen nhw wedi cael ei dysgu fe ddown nhw maes o law. A dwi ddim yn gallu deall, na? Dwi ddim yn gwybod os ddown nhw maes o law. Dwi'n gwybod maen nhw wedi cael ei dysgu, a dwi'n gwybod gall Duw achub pwy bynnag, ac mae e'n ethol, yr rhai mae wedi ethol. Ond yr unig beth dwi'n gwybod, fi'n ar lawer yn golledigaeth, gafodd ei magu ar eilwydydd Cristnogol, ond fe wrthodon nhw'r gair, ac fe eithon nhw trwy bywydau nhw yn gwrthod credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly, beth bynnag yw ei magwraeth nhw, dyna drienus. Nid pob un sydd wedi cael ei magu ar eilwyd Cristnogol ar sain yr Efengyl fydd yn mynd i dragwyddoldeb. Ond wrth gwrs, mae yna led yn ei gredu hefyd, mae yna addewidion. Dyna'r cydbwysedd, mae mor anodd yn diwedd. Mae yna addewidion. Pan mae'n plant neu pwy bynnag i nhw pobl sydd yn anwyl i ni, wedi cael clyw yr Efengyl. Allen ni weddio, maen nhw wedi clywed. Ac felly ni'n gallu gweddio y rwytîn abal i'w hachub nhw. A ni'n credu yna hefyd. Ond fedrwn ni ddim dweud yn sicr y down nhw. A mae hynny tu allan i'n cyfrifoldeb ni ddweud y fath beth. Yr unig beth ni'n gwybod yw y mae Duw yn abal i wneud yr hyn mae'n mynnu ac am ei wneud. Ond y cyfrifoldeb ar yr unigolyn, ar yr rhai sydd wedi clywed yr Efengyl, nid i'w feddwl, wel fe ddoi i ryw bryd. Nes ymlaen mewn bywyd. Fedrwch chi ddim dweud na, falle bydd eich celonau wedi hen galedu. Falle fyddwch chi wedi cael drws yn glep unwaith yn ormod ac wedi dweud, dwi ddim yn mynd i wrando ar hwn dim mwy. A chi'n iawn, fyddwch chi ddim yn gwrando arno fe ddim mwy. Fe fyddwch chi'n treulio'ch bywyd heb Dduw. Lle chi ddychmygu beth? Sawl un sydd wedi bod blynyddoedd maith yn ôl ac wedi tyfu fyny, wedi clywed yr Efengyl, wedi seto lawr, priodi falle cael plant. Eu plant nhw wedi tyfu fyny, heb fynd i Nghapel, heb fynd i ysgol Sul, heb wneud dim byd. A nawr maen nhw'n nain neu'n taid, neu'n famgu neu'n datgu, a chi'n gweld y cenhedlaethau mynd heibio, a maen nhw wedi hen galedu. Be ddigwyddodd? Wnaethon nhw ddim cuddio'r Efengyl yn eu celonau nhw, wnaethon nhw ddim manteisio. Mae cyfrifoldeb arnoch chi hefyd. Mae Duw yn gwneud y cyfan, ond mae cyfrifoldeb arnoch chi hefyd. I chi fanteisio ar bob un cyfle i ddarllen gair Duw, bob cyfle cewch chi. I ddarllen am fywydau pobl eraill sydd wedi credu'r Efengyl. I dreulio amser yng nghwmniaeth y saint. Dyna'r cyngor, gwnewch y mwyaf o bob un cyfle. Adnod 2. Fel y parech i'th glist wrando ar ddoethineb ac y gogwyddech dy galon at y ddeall. Mae yna ymdrech ar ran y ceisiwr. Mae angen i chi osod eich hun mewn safle i glywed ac i wrando. Gwnewch bopeth o fewn eich gallu i wrando. Trowch i ffwrdd o unrhyw beth sydd yn rwystyr, sydd yn effeithio ar eich ceisio.
Gwnewch bopeth gallwch chi ddeall ar hyn sy'n cael ei gyhoeddi. Mae rhaid i chi drio. Mae rhaid i chi ofyn os chi ddim yn deall. Mae rhaid chi weddio am nerth i fedru wrando mewn ffordd sydd yn gywir. Fel y parech i'th glist wrando ar ddoeth uneb, ac y gogwyddech dy galon a ddeall. Adnod 3, os gweiddi ar ôl gwybodaeth, os cyfodi dy lef am ddeall, dyma yw tystiolaeth Cristion. Mae'r saint yn gallu tystio i hyn, a dyma y cyngor a roddir i'r ceisiwr. Dyma'r cyngor oherwydd mae dyma'r ffordd a ordeiniwyd gan Dduw y mae ceisiwr yn dod i gredu pan daw enaid i weld trwy ras Dduw, nad yw yn deall, a pan yn gweld nad yw yn credu, a pan mae'r enaid yn sylweddoli nad yw wedi derbyn iachawdwriaeth, a pan mae'r enaid yn gweld ac yn cytuno ei fod o dan condemniad, a beth yw hwn? Gwaith yr ysbryd glân. Pan mae'r enaid yn dechrau gweld, ydw i'n gadwedig, ac yn gweld nag ydw, beth sydd yn digwydd? Fe ddaw bloedd o'r enaid, fe ddaw cri o'r galon. Os gweiddi ar ôl gwybodaeth. Dyna beth ni'n dyheu amdano yw clywed y waedd honno yn dod. Y pledio yna'n dod. Mae'n cynyddu yn y ceisio nawr. Mae yna rhyw fater o farwolaeth neu fywyd fan hyn daw ymwybyddiaeth. Mae'n mater difrifol ydyw. Mae'n gwybod mae yng ngair Duw ceir yr ateb ac felly mae'n ceisio gyda'i holl galon. Mae'n dweud yn yr 4 adnod, os ceisi hi fel arian, os chwili amdani fel am drysorau cuddiedig. Dyna mor hyfryd bydde. Dyna cyffroes bydde gweld enaid sydd yn ceisio fel hyn. Fel un yn ceisio arian ac yn chwilio amdani fel am drysorau cuddiedig. Os ych chi'n gwybod bod yna rhyw drysor, a fod wedi cuddio, fe fyddwch chi'n chwilio am bob twll a chornel. Bydd dim un cornel o'r stafell yn cael ei esgeluso. Fyddwch chi'n codi byddwch chi'n symud y soffa pan ych chi'n glanhau gatre. Dwi'n gloi iawn yn gallu glanhau'r hyn sydd i weld. Dwi ddim mor dda yn tynnu'r soffa mas. Dwi ddim yn licio neud e. Ond dwi'n neud just y bit sydd pawb yn gallu gweld. Just digon i bawb feddwl, chi wedi glanhau heddi? Do, dwi'n glanhau. Ond os maen nhw'n edrych o dan y soffa neu tu ôl y soffa, na. Ond os na drysor yna, mi fydden ni'n tynnu'r soffa fawr o'r wal. Mi fydden ni'n chwilio, mi fydden ni'n tynnu bob un celficyn sydd yna ac yn ei osod nôl. Mi fydden ni'n chwilio. Dyna math o geisio, achos dyna beth sy'n digwydd. Pan mae'r ysbryd glân yn agor llygaid yr enaid ac yn peri bod chi'n gweld, dydw i ddim yn Gristion, wedi magu ar eilwyd Gristnogol efallai, neu falle ddim. Ac chi'n dweud, dydw i ddim yn saff i tragwyddoldeb, dydw i ddim yn deall ffordd iachawdwriaeth, dydw i ddim yn sicr o faddeuant pechodau. Ac o'r diwedd, i chi'n gwybod mae yn y Beibl, yn yr Efengyl, dyna lle mae'r ateb. Ac i chi'n dechrau ceisio, a chi'n dechrau chwilio. Ac mae e fel rhywun yn chwilio am drysor cuddiedig. I chi'n chwilio bob twll a chornel, chi'n gwrando. Mae ei weld, mae'n amlwg. Pan mae rhywun yn gwrando, mae'n anhygol. Chi allu gweld pan di rhywun ddim yn gwrando. Chi allu gweld pan mae rhywun yn gwrando. Pan mae rhywun yn ceisio, maen nhw'n eistedd lawr, maen nhw'n gwrando, maen nhw'n trio. Ac os yw blinder yn dod drosto chi, be dwi'n neud? Mae gen i polos, mae gen i mints, mae gen i unrhyw beth. Dyna be fydden ni'n neud. Os dwi'n teimlo cwsg yn dod drostau, mi fydden ni'n bita rhywbeth mwyn cadw fi'n effro. Pam? Mae tragwyddoldeb yn hyn. Dwi'n mynd i dreulio tragwyddoldeb yn golledig? Na, dwi ddim eisiau hynny. Beth sy'n rhaid fi'n neud? Wel, fedra i ddeud dim byd, ond un peth fedra i neud yw cyngor mae Solomon di roi. Gwrando. Na i wrando. Na i eistedd fyny a gwrando a gwrando a gwrando a gweddio a gweiddi gyda fe enaid, gweiddi ar ôl gwybodaeth a chyfodi dy lef at ddeall. Beth sydd yn digwydd pan mae rhywbeth fel yna'n digwydd? Achos os nad yw'n waith yr ysbryd glân, dyw math yna o geisio ddim yn digwydd. Crefydd yw'r math arall. Mae pobl yn dda iawn yn chwarae crefydd. Ond nid y ceisio yma. Mae'r ceisio yma'n gwbl wahanol.
Mae'r ceisio yma'n dod o ddifri, mae'r ysbryd glân wedi peri fod rhywbeth yn digwydd. A pan mae ceisio fel hyn yn digwydd, adnod 5, mae'r adnod yma, mae'n mor rhesymegol. Chi'n mynd o un i'r llall, a chi'n dod at adnod 5, yna y cei ddeall ofn yr arglwydd ac y cei wybodaeth o Dduw. Dyna i chi uchafbwynt anhygol. Fe gei ddeall ofn yr arglwydd ac y cei wybodaeth o Dduw. Beth yw hwnna? Fe gei di wybod dy fod yn saff. Fe gei di wybod fod y bechod wedi faddau. Fe gei di wybod y cei dragwyddoldeb gyda'r arglwydd. Fe gei di wybod fod heddwch rhwng Duw a dyn. Fe gei di wybod y pethau mae gyd yn bersonol i ti. Dyna beth yn dweud. Yna, ar ôl y fath geisio sydd yn dod o Dduw, fe gei wybodaeth o Dduw. Debyg Ioan 6 adnod 37, yr hyn o lle mae'r tad yn ei roddi mi, a ddaw ata fi. Ar hwn a ddel ata fi, nisbwrio fe falle'n ddim. Pe mae hwnna'n dweud yw hyn? Mae rhaid i chi ddod. Ond y tad sydd yn eich rhoi. Fe sydd yn eich denu chi. Ond i chi dal yn goffa dod. Chi dal yn goffa ceisio. A mae'r hwn sydd yn ceisio yn derbyn. A mae e'n rhyw ddirgelwch, ond mae'n gwneud synwyr. Ac i'r Cristion, mae'n gwybod bod yn wir, achos dyna yw ei brofiad. Mae'n gwybod mae gwaith o ddifri oedd. Ac eto roedd e'n ceisio, a cheisio, a gweiddi, a chrio, a phledio. Ac yna wrth ddod, mae'n dod i'r man, beth sydd yn digwydd. Yna y cei ddeall ofn yr arglwydd, ac y cei wybodaeth o Dduw. Wel, gadewch i ni symud ymlaen. Cadwedigaeth yr enaid, adnod, y testyn adnod 10. Pan ddelo doethineb i mewn i'th galon, a phan fyddo hyfryd gan dy enaid wybodaeth. Wel, y dan cyntaf na pan ddelo doethineb i mewn i'th galon. I fynd i'r byd meddygol, i ni yma, mwyafrif ohono ni, yn dim pob un, ond y mwyafrif ohono ni sydd heb y fforddiant meddygol, mae meddwl am lawdriniaeth, y tu hwnt i ni yn diwe. Petai rhywun yn galw arnoch chi i wneud y broses o lawdriniaeth ar rhywun, gan bod neb arall ar gael. Petai'n angen reidiol i wneud y fath beth, bydde dim syniad gyda ni beth i wneud. Bydde yn bryglis, bydde. Bydde yn andros o bryglis, petai chi yn dweud, wel, does neb ar gael, ond i chi'n edrych yn ddigon call, falle byddai'r ysbyty'n dweud, a mae'r meddyg wedi mynd gatre yn sal, a mae'r meddyg arall wedi mynd gatre yn sal, a ydych chi, am y cymor cyntaf ydych chi, chi'n fodlon dod mewn a wneud y llawdriniaeth yma? Dyna peryglis. A maen nhw'n rhoi gillell i chi. A maen nhw'n rhoi y pigiad i chi, rwy'n wneud y person fynd i gysgu, fe ddim yn gwybod ble i roi heb sôn am unrhyw beth arall, ac yna ble i dorri'r twll, ac yna ar ôl agor y croen, fe ddim yn gwybod beth i'n wneud pan ych chi'n mynd mewn, bydde dim clem dy fi. Mae'n erchill i feddwl mae beth, ond achos mae rhaid cael eich hyfforddi i wneud y fath beth. A gobeithio nad yw pethau yma'n digwydd. Wel, falle bod e wedi digwydd achos bod rhywun ar fi'n marw, a bod yna rhyw lawdriniaeth, a bod rhywun yn dweud dyma sut ych chi'n wneud. Mae'n erchill i feddwl mae beth. Ond mae yna lawdriniaeth llawer mwy dwys a difrifol. Ar y galon, ar yr enaid, mae'r llawdriniaeth yma'n hanfodol. Nid oes yr un person yn abal i wneud y weithred hon. Be mae'r adnod yn y testyn yn dweud, pan ddelo doethineb i mewn i'th galon. Mae doethineb yn goffa mynd mewn i'th galon. Dwi ddim yn gwybod pa teclynau mae pobl yn rhoi mewn calonau. Mae rhai yn cael teclynau sydd wedi cael ei gosod ar y galon, neu falle yn y galon, dwi ddim yn siŵr, ac yn helpu fe giro, neu i gadw'r rhythm, neu i ail ddechrau os oes yna broblem, ac yn y blaen. Mae hwnna'n anferthol o beth, ond mae dyn yn gallu gwneud hynny. Ond chi'n gwybod beth yw dyn ddim yn gallu gwneud? Dydy dyn ddim yn gallu rhoi doethineb mewn i'r galon, iachawdwriaeth yn y galon. Dwi ddim yn bosib. Ond dyma i chi'r lawdriniaeth fwyaf anodd ac fwyaf angenreidiol. Ond does dim un person yn gallu wneud y weithred. Mae modd i ni ddweud am yr llawdriniaeth, a dyna beth mae pregethwr fod i wneud. I ni'n dweud mae rhaid i chi cael y lawdriniaeth yma, rhaid i chi cael y doethineb, yr Efengyl yma, iachawdwriaeth wedi osod yn eich enaid chi. I ni'n gallu sôn amdano fe.
Mae modd pwysleisio yr angen am y driniaeth. Does dim ffordd arall i'r dragwyddoldeb. Does dim ffordd arall i'r nefoedd. Rhaid cael y driniaeth yma. Does dim opsiwn arall. Chi'n gweld pobl yn mynd at y meddyg ac maen nhw'n cael rhyw disgrifiad o'r salwch a dyn nhw ddim yn licio be maen nhw'n clywed yn dweud oes modd cael ail farn ar y peth ac maen nhw'n chwilio am rwy'n arall a dim maen nhw'n chwilio am rwy'n arall a falle bod nhw gyd yn dweud rhywbeth tebyg. O'ch chi'n gwybod beth? Does dim ffordd arall. Does dim crefydd arall. Does dim pwynt mae'r meddwl, wel, fe driau gryfyddau eraill, fe driau wleidyddiaeth neu athroniaeth. Na, be mae'r ysgrythyr yn dweud, be mae Duw yn dweud, dyma'r unig ffordd. Rhaid cael y llawdriniaeth yma. Ac mae modd i ni gyfeirio at yr un sydd yn abal i wneud y lawdriniaeth. Dim ond un sydd yn abal i wneud y lawdriniaeth a'r arglwydd yw hwnnw. Ond ni allwn ni wneud mwy na hynny. Allwn ni bwyntio at yr un. Fe allwn ni sôn am eich problem chi. Ond rhaid iddo fe fod yn waith o ddifri. Dim ond yr arglwydd sydd yn abal i wneud yr lawdriniaeth yma. Mae yn lawdriniaeth manwl iawn hefyd. Mae angen plannu hedyn o fywyd a sancteiddrwydd i'r galon, i ddyfnderau'r galon yr enaid. Mae rhaid iddo fe fynd mewn i'r man fwyaf twfn o'r enaid. Dyna beth mae'n dweud, dyna beth yw'r lawdriniaeth yma. Mae e'n broses anhygol. Dydyn ni ddim yn gallu neud, ni'n gallu sôn amdano fe, ond rhaid i'r arglwydd ddod trwy'r ysbryd glân a plannu yn ymderau'r enaid. Sancteiddrwydd a bywyd, yr hedyn yma o fywyd, yr hedyn yma sy'n mor bwysig. Mae'r amseru eto'n dod yn wylo'r arglwydd. Dim ond fe sydd yn dweud pryd mae hwn yn digwydd. Mae'r adeg wedi benodi cyn i'r byd dod i fydolaeth. Y bydd y lawdriniaeth yma'n digwydd i ni yn bersonol, ond dydyn ni ddim yn gwybod pryd fydd hyn yn digwydd. Ond pan daw gwir ddoeth uneb neu'r Efengyl i'r enaid. Ymwneud â'r pen, bod ein meddyliau yn goffa meddwl am y peth, yr holl rwystrau sydd yno i'r broses. Dyna chi lawdriniaeth, mae yna beryglon, mae yna rhwystrau, pethau sydd yn mynd o'i le, allech chi ddweud mewn llawdriniaeth, wel fan hyn. Mae dyn yn gwneud unrhyw beth ar un drwg i rwystro'r llawdriniaeth yma rhag digwydd. Mae amheuon yn ein meddyliau'n hunan am y peth. Rhesymeg bechadurus dyn, i ni'n rhesymu'n hunan mas ohono fe, dyw hwn ddim yn gwneud synwyr, beth dwi'n neud yn troi o'r byd, troi o ffrindiau, fydd fy nheulu'n troi cefn arna i, fyddai'n colli fy statws o fewn cymdeithas, fyddai'n colli fy mhoblogrwydd, ac yna chi'n dweud, ond dwi ddim yn gallu gweld, a dwi'n gallu clywed, a llais Duw, dwi'n gallu weld, ac yna mae Satan yn dweud, beth i chi'n neud yn credu'r fath, beth yn yr oes yma, chi ddim yn credu pethau ysbrydol fel hyn. Mae e'n lawdriniaeth mor gymleth, mor anodd. Mae dadleuon i rwystro'r gwaith yn dod ar ein traws ni. Mae yna falchder, mae chwant yn yr enaid. Ond mae'r meddyg dwyfol yn ofalus iawn. Mae'n mynd i berfeddion ein hyneidiau ac mae e'n gosod. Mae'n mynd heibio'r holl ragfarnau a'r holl chwant a'r holl balchder ac mae e'n gosod yr hedyn yno. Mae'r ysbryd glân yn dod ac yn plannu'r hedyn. A beth sydd yn digwydd wedyn yw yn fuan. I ni'n gweld yr ffeithiau hyn yn y galon. Mae'r hedyn yn dechrau tyfu. I ni'n dechrau gweld ymateb, i ni'n dechrau gweld bywyd, yr hedyn o fywyd, mae'n dechrau dod, mae gwyrddni'n ymddangos. Mae'r enaid yma'n dechrau gwrando'n fwy astyd, mae'n dechrau ymateb, mae'n meddalhau. Gynt yr oedd e'n galed, nawr mae'n fwy meddal. Efallai gynt yr oedd yn ymateb yn wrthwynebus, ond nawr mae'n cael ei atynnu at bethau Duw. Mae yna emyn sydd yn disgrifio hyn o'r fath newid ryfeddol a wnaed yno fi. Daeth Iesu i'm calon i fyw, torodd gwawr ar fy enaid a tebwyd fy nghrŷ. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Ond nid dyna ei ddisgrifio. Daeth Iesu i'm calon, mae wedi dod i fy nghalon i. Mae di ymateb, allech chi ddweud i fy nghrŷ. Nawr ni'n gwybod mae'r arglwydd sy'n peri fod y gri yna yn y lle cyntaf. Daeth Iesu i'm calon i fyw, torodd gwawr ar fy enaid a tebwyd fy nghrŷ.
Daeth Iesu i'm calon I fyw o ganlyniad i'r fath lawdriniaeth. Fe daeth y gri o'r galon. Fe ddechreuodd y galon deimlo poen y lawdriniaeth. Ar ôl unrhyw lawdriniaeth, mae yna boen. Mae'r corff wedi cael ei effeithio'n diwe ac mae'n dechrau gwella. Ac felly yn yr enaid, pan mae broses o dod I gredu, mae'n gallu brifo am gyfnod. Chi'n gweld eich pechod yn gliriach. Chi'n teimlo I ogrwydd eich pechod, ond mae hyn o ganlyniad i'r ymdriniaeth, y lawdriniaeth sydd wedi bod. Cymaint felly mae'n peri i'r galon I weiddi, os gweiddi ar ôl gwybodaeth, os cyfodi dy lef am ddeall. Ac yna fe ddaw canlyniad y lawdriniaeth. Beth yw canlyniad y llawdriniaeth yma? Maddeuant pechodau. Iachawdwriaeth. Pan chi'n gweld eich pechod ac yn galw am drigaredd, dim ond un canlyniad sydd yna y cei ddeall ofn yr arglwydd ac y cei wybodaeth o Dduw. O, mae Crist nawr yn trigo yn y galon. I ni'n cael gwybodaeth o'r Efengyl am Grist, yr hyn oll y mae wedi wneud troston ni. Dyma'r wybodaeth yma Solomon yn sôn amdano. Popeth y mae Crist wedi wneud fy mwyn I. Iddo ddod a byw y bywyd perffaith. Iddo gymeryd fy nghosb ar y groes. Iddo fy ngolchi'n wynach na'r eira yn ei waed. Mae hyn oll yn digwydd oherwydd ei waith ef. Ac yna mae'n dod ac yn rhoi rhodd o ffydd I ni gredu ynddo, I ymddiriad ynddo, I wneud y gwaith yma troston ni. Galluogwyd ni I bwyso yn llwyr ar Grist. Dyna beth yw gwybodaeth o Dduw. Mae iachawdwriaeth yn cael ei rhoi I ni. Ond fe sydd wedi cychwyn y gwaith, ond mae dal gyda chi rhan I chwarae. Wel, yn sydyn I orffen casgliad o ffrwyth. Y darn nath neidio allan wrth fi ddarllen yr adnodau yma. Oedd yr ail ddarn bod y cyfan I di edrych o flaen yn rhyfeddol, ond yr ail ddarn i'r ddegfed adnod, pan ddelod oedd hi'n ebu mewn i'th galon, a hwn, edrychwch ar hwn, a phan fyddo hyfryd gan dy enaid wybodaeth. Dyna chi ddisgrifiad. Dyna chi ddisgrifiad o Gristion. A phan fyddo hyfryd gan dy enaid wybodaeth. Mae'n hyfryd. Dyna brawf fod yna waith o ddifri. Pan mae'r arglwydd Iesu yn ymgartrefu yng nghalon dyn, mae hyn yn hyfryd i'r enaid. Cyn yr oedd yr un drwg yn ceisio'n perswadio ni, fyddwch chi'n colli ffrindiau, fyddwch chi'n unig, fyddwch chi ddim yn cael hwyl, fyddwch chi ddim yn mas ar noswener I wneud yr un pethau roeddwch chi'n wneud o'r blaen, fyddwch chi ddim yn cael treulio'r sil fel hyn a'r llall, fyddwch chi'n a pob math o resymau. Ond yr hyn y mae pob un Cristion yn gallu dweud yw, o'r fath newid rhyfeddol a wnaed yno fi daeth Iesu I'm calon I fyw. Torodd gwawr ar fy enaid, atebwyd fy nghryd daeth Iesu I'm calon I fyw ac yna fan hyn. Daeth Iesu I'm calon I fyw, daeth Iesu I'm calon I fyw. Cwyd llawenydd fy mron megis ton ar ôl ton, daeth Iesu I'm calon I fyw. A nid dyna beth sydd yn digwydd. Dyna beth sydd yn digwydd i'r Cristion. Pan mae'r enaid sydd yn ceisio ac dan llwyth baich ei ogrwydd pechod fel mynyddoedd byd, pan mae'n dod ac yn gwybod ei fod yn eog ac yn heiddi condemniad, ac mae'n dod at y groes ac mae'n gweld Crist, ac mae'n gweld bod Iesu Grist yn ymestyn allan ei freichiau ac yn dweud tyrd ata I, yr un sydd yn flinderog, a fyddai'n cymryd y faich ac fyddai'n hoelio i'r groes, ac yna o dan y groes fydd y gwaed yn llifo, ac fe golchi'r pob un staen ymaith, ac mae'n cael ei olchi'n wynach na'r eira, ac mae'r enaid yma'n codi oddi ar droed y groes, ac mae'n dweud, be mae'n dweud fan hyn, mae'r mynydd yn dweud, coed llawenydd fy mron megis ton ar ôl ton. Mae fel y môr yn dod mewn ton ar ôl ton ar ôl ton. Ond beth yw'r tonau yma? O lawenydd a llawenydd a llawenydd. Beth yw'r llawenydd yma? Dwi wedi cael maddeuant pechodau, bywyd tragwyddol, perthynas a Duw fel dad nawr. Mae'n dad nefol I mi. Mae'r Iesu'n waredwr I mi. Dyna'r llawenydd. Dyna beth sydd yn digwydd pan mae'r Iesu yn dod i'n calon I fyw. Mae'n codi llawenydd yn ein hyneidiau ni. Llawenydd na wyr y byd amdano. Chi'n gwybod beth? Fi'n weddol sicr o hyn. Pan I chi'n mynd i'ch gweithle neu i'ch aelodau eich teuluoedd chi ac maen nhw'n edrych arnoch chi yn gofyn I chi beth wneithoch chi ar y sul. Ac I chi'n dweud ac maen nhw'n meddwl, dyna od.
A maen nhw'n edrych arnoch chi pan efallai bod yna rhywbeth yn cael ei drefnu a chi ddim yn gallu mynd. Achos chi'n gwybod na ddyle Cristion mynd i'r fath lefydd. A maen nhw'n meddwl, dyna'r rhyfedd. Dyna'r rhyfedd. Chi ddim yn dod gyda ni fan hyn, beth sy'n bod yna fe? A pan i ni ddim eisiau ymuno yn y sgwrsio neu'r chwerthin am bethau na ddylsyn, maen nhw'n meddwl, dyna ddiflas i chi, dyna pobl od i chi dros ben llestri, chi'n credu'r pethau yma. Ac maen nhw'n edrych arno ni, a maen nhw'n siwr o fod yn meddwl, dyna chi drieni. Dyna chi drieni, ac os plant â chi fydd i plant i rhieni, ffrindiau'ch plant yn meddwl, dyna biti sydd gyda ni dros y plant nhw, dyn nhw ddim yn cael wneud hyn ar llall, ac maen nhw'n meddwl, dyna i chi ddiflas. Ond dyn nhw ddim yn gwybod na gyn. Mae'r Cristion yn cael llawenydd na wyr y byd amdano. Sicrwydd cadwedigaeth. Gwaredwr i'w harwain trwy gydol bywyd. Pan yn teimlo'n isel, beth sydd yn digwydd? Beth sy'n digwydd pan chi'n teimlo'n isel? Mae yna rhyw adnod yn dod ac yn codi'ch calon. Pan mae amheuaeth yn dod, beth sydd yn digwydd? Mae'r arglwydd yn agosau ac mae'n sibrwd yn dod i gof rhyw adnod neu rhyw emyn a dod ar rhyw neges gan gyfaill efallai. Neu beth bynnag, ac i chi'n gweld, a chi gynhawr i gallu gweld bywyd mewn goleuni gwahanol i beth oeddech chi o'r blaen. I chi'n ei ddeall i chi'n ei weld chi'n gwybod pa bynnag ddioddau sy'n rhai dioddef ar y ddeiar, bod popeth yn iawn, fod fe enaid yn saff i tragwyddoldeb, fe mod wedi derbyn y peth pwysica mewn bywyd, ac felly mae llawenydd y Cristion yn llawer dyfnach na llawenydd y byd. Mae'r llawenydd yma'n dod o heddwch cydwybod. Sdim byd gwaith na chydwybod sydd yn euog. Dyna i chi y peth gweitha posib. Pan ych chi'n gwybod fod eich pechod wedi maddau, a heddwch cydwybod, heddwch a Duw. Llawenydd o wybod y maddeir y cyfan, ac yn nawr yn rhan o deulu Duw ac yn gyfranogion o etifeddiaeth ef, anllygredig, dihalogedig, ac yng nghadw yn y nefoedd i ni, a beth? Mae'r etifeddiaeth yno i ni, yng nghadw yn aros i ni rhan o'r yn barod, ond mae yna etifeddiaeth yn aros i ni. Mae'r Cristion yn deffro yn y bod yn gwybod, mae gen i etifeddiaeth, pam dwi'n blentyn i Dduw. Cwyd llawenydd fy mron megis ton ar ôl ton. Wrth weld y byd, wrth weld rhai o'n plith ni sydd yn parhau tu allan i deyrnas Dduw. Y rhai nid ydynt am fod yma hyd yn oed. Y rhai sydd ddim am wrando, nid ydynt am dreulio amser yng nghwmniaeth y saint. Y mae'r cyfan yn faich iddyn nhw. Mae hyd yn oed yr Efengyl yn wrthwynebus ac yn peri atgasedd yn ei calonau. Ond dyna wahaniaeth i un sydd wedi profi'r lawdriniaeth yma yn ei galon. Lle mae'r wybodaeth yma, lle mae'r Efengyl yma, mae'r iachawdwriaeth wedi cael ei osod yn ei galon. Ac nawr mae e'n greadur newydd, ac nawr mae yna lawenydd yn ei galon. Mae'n gwybod mae e'n deall ei bwrpas i fyw. Beth mae Solomon yn dweud? A phan fyddo hyfryd gan dy enaid wybodaeth. Mae'r pethau yma'n hyfryd. Yma nhw'n hyfryd. Ni'n dwlu arnyn nhw. Dyma le ni eisiau bod. Dyma le ni eisiau bod. Ni eisiau bod gyda'r saint yn canu fawl, gwrando ar ei air, yn ei wasanaethu fe, yn dioddef drosto os oes rhaid. O, mae e'n fraint, a mae e'n hyfryd. Dyna beth mae Solomon dweud, mae'n hyfryd. Pa mae'r pethau wedi cael ei gosod yn y galon, ond dyna'r pwynt i fe, dyna'r pwynt. Os nad yw'r lawdriniaeth yma wedi digwydd ac mae proffes wag yw dyw'r pethau yma ddim yn hyfryd. Dyw pobl ddim, dyw hyd yn oed pobl crefyddol ddim yn hoffi'r pethau yma. Mae'r pethau yma dros ben llestri iddyn nhw, mae'n hirt. Mae'n mynd yn eithafol i chi, wedi mynd yn gwbl hirt i chi'n gwneud pethau na ddylech chi. Mae ddim disgwyl i bobl i wneud bywydau i Grist, ond i'r Cristion, mae'n hyfryd. Ymwahanu o'r byd yn hyfryd i'r saint.
Ond i'r rhai sy'n gwneud proffes wag, dyw e ddim yn hyfryd. Maen nhw'n chwilio am bob un cyfiawnhad. Maen nhw'n chwilio'r Beibl i chwilio am un adnod bach sy'n cyfiawnhau mynd allan i fwynhau ar nos Wener, i fynd gyda'r byd ar nos Sadwrn, i wneud be maen nhw'n wneud, i ddawnsio fel maen nhw'n wneud, i yfed fel maen nhw'n wneud, i fita fel maen nhw'n wneud, i wisgo fel maen nhw'n wneud, i cydfyw fel maen nhw'n wneud. Maen nhw'n chwilio am bob math o esgusodion yn gair Duw. O na gair reswm i bechu. A dyna beth yw broffes y byd Efengyled modern. Reswm i fydolrwydd. Ond nid dyna beth yw gwir iachawdwriaeth. Mae gwir iachawdwriaeth yn dod o Dduw yn plannu'r hedyn, yn y lawdriniaeth dwyfol, yn yr enaid. A beth yw canlyniad hynny? Mae'r canlyniad hynny yw hyn. Mae'r Efengyl yn hyfryd. Popeth sydd yn ymwneud ag y dioddef hefyd. Popeth. Yr unigrwydd, popeth. Mae'n fraint cael dioddef dros Grist. 1 Ioan 5:3. Cynnes hyn yw cariad Duw, bod i ni gadw ei orchmynion, a'i orchmynion ef nid ydynt drymion. Dyn nhw ddim yn drwm i'r Cristion. I'r proffes wag, mae'n drwm. Sa'n eisiau dilyn chi. Mae hwnna'n hen ffasiwn, mae hwnna'n llym. Sa'n eisiau hwnna, mae hwnna'n gul. Ond i'r Cristion sydd wedi cael y gwir brofiad o Dduw, nid yw gorchmynion yr arglwydd yn drymion. Maen nhw'n bleser. Mae'r salmydd wedi ddeall. Wrth gwrs, mae'r holl ysgrythur wedi ddeall. O'n i'n dewis y dethol fan hyn. Mae'r salmydd, salm 119, allwch chi darllen yr holl salm. Mae'n salm hir. O, mae'n llawn o fwynhau gair Duw a phethau Duw. Ond dwi wedi dewis adnod 14 ymlaen. Bu mor llawen gennyf ffordd y dystiolaethau a'r holl olyd yn dorchmynion y myfyriaf ac ar dy lwybrau yr edrychaf, yn dy ddeddfau'r ymddigrifaf, nid anghofiaf dy air. Dyna chi ddisgrifiad o Cristion i chi. Mae'n ymhyfrydu. Mae'n hyfryd. Mae'r pethau yma'n hyfryd. Nawr mae'n bleser gwrando ar bregethu gair Duw, yr Efengyl. Mae'n bleser. Mae'n fraint. Mae'n mwynhau bob un cyfle. Mae'n ymhyfrydu yn canu ei glodydd. Mae canu nawr yn fraint, yn hyfryd. Hyd yn oed os llais da ydych chi a'i ffeidio, does dim ots. Achos beth sy'n digwydd? Mae'r enaid eisiau dweud diolch. Ac mae'n mwynhau e. Ac i ni yn gallu gweld, i ni'n canu mewn criw bach ohono ni, ac yn canu bron codi'r to. Dychmygwch cyfnodau o ddiwygiad. Petai'r lle mae'n llawn. O bob un sydd wedi profi y lawdriniaeth dwyfol. Dychmygwch y canu, allwn ni ddychmygu gallwn. Ond tan y diwrnod hwnnw, i ni ddiolchgar am y llon llaw sy'n canu. Ac yn canu glodydd, ac yn diolch iddo, ac yn ymhyfrydu yn y pethau yma. I ni'n dyheu am cael byw i'w ogoneddu. Beth yw pwrpas dyn? Pam y creu dyn? I ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Dyna beth sydd yn digwydd pan mae'r lawdriniaeth yma wedi digwydd. Diwedd y benod yma yn diarhebion yr ail benod, adnod 21, canis y gwir cyfiawn, a breswyliant y ddeiar a'r rhai perffaith a gant aros ynddi, ond yr aniwiolion a dorir oddi ar y ddeiar, a'r troseddwyr a ddiwreiddir allan ohoni. Mae yna nodyn trist ar y diwedd. Chi sydd yn gwrthod, fe'ch torir oddi ar y ddeiar, fe fydd na gondemniad. Mae'n un o'r pethau hynny, mae rhaid ni fod yn ofalus nad ydyn ni'n esgeluso pregethu hyn. Mae'n anodd. Mae un o'r pethau anodda oll yw i bregethu am farn Duw a cholledigaeth ac effern tragwyddol. Dydy'r meddwl ddim yn gallu ymgyffred y peth. Ond rhaid peidio. Rhaid bod yn ofalus nad ydyn ni'n esgeluso. Mae'r ysgrythur yn llawn o'r rybuddion am y peth. Os gwrthodwch chi i'w wrando. Os gwrthodwch chi cael eich dysgu. Os gwrthodwch chi'r cyngor. Yr aniwiolion a dorir oddi ar y ddeiar, a'r troseddwyr a ddiwreiddir allan ohoni. Ond i orffen ar nodyn gwell. Yn gweddi yw fydd yr adnod, y ddegfed adnod yn brofiad i chi yma heddi, pan ddelo doethineb i mewn i'th galon, a phan fyddo hyfryd gan dy enaid wybodaeth. Falle fydd yna rhai yma
cyn diwedd y dydd, fydden nhw'n dweud, wel, mae'r pethau yma nawr yn hyfryd i mi. Doeddwn ni ddim yn licio nhw o'r blaen, ond nawr maen nhw'n bopeth i mi. Gadewch i ni weddio. Diolch i ni ti o Dduw am yr Efengyl sanctaidd. I ni yn diolch am dy air, i ni yn diolch am dy rybuddion. Ond o Dduw, i ni'n gweddio bydd y llawenydd yma yn ein calonna ni fel gys ton ar ôl ton. I ni'n gweddio bydd yr ysbryd i ar waith yn dwy'n y neidiau at y ti dy hun, ond hefyd y bydd na neidiau yn dy geis. Saith, craig yr oesoedd, cuddia fi, fy mwyn yr holltwyd di, boed i'r un y dŵr a'r gwaed, gynt o ddystlus fryw a gaid, fy nglanhau o farwol rym ac euogrwydd pechod llym. 177 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydd ydi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi all hyd byth. Amen.